Albil i Limbong. I do tong pangidoanna. Amang, dison hami jongjong borumuna. Hami helamuna do borumuna dison. Ndang mangguling ari tu inang on, amang. Pangidoan do borumuna on. Asa horjasi hami inang on, jumolo ma nian ibaen-baen hamu borumuna on, asa horjasi hami inang on. Songon i ma nian pangidoan nami, ala siboru ria, siboru ria do hami di tingki on, siboru torop, siboru torop. Jadi tarsongon i ma pangidoan nami ma. Gabe ma jala horas. Inang nami nang dohot iboto nami. Tangkiningan i pe hata nami ma tong. Ai molo poda di ompunta sada, dado. Tung pe hamu marsiboru ria marsiboru torop. Molo ere di habatahonta i, hangginjang mangiak hu toru, hantoru mangiak hu ginjang. Gabe jala horas. Pasahat ma jolo tu ibotonta Siampudan. Jadi sian siangkangan do melanjutkan Siampudan. Siampudan. Ai ma tong. Manungkun do au. Hape on ma, anda laho HB-HB nai. On ma HB-HB mi to, imu. Oh, do leta. Iya. Jadi alai. Satukan. On ma HB. Iya. Oke, lanjut. Ya, margati. Iya, sampai dulu. Parmatua on di hamu boru Patmungo. Jadi mungkin molo na huantusi molo boru Patmungo i, tontu hupatorang saotik songon adat budaya pasogit. Jadi sebenarna nangkaning di tonga ni alaman, tadi jadi sempurna bagianmu. Ndang i do, ndang. Ndang. Langsung. Tontu, pasahatonta, songon pangidoan ni borunta, ima sipanggambiran. I do tu. Jadi, ima pasahatonta ma indahan arian. Ima tano na so olo buruk. Nga hubaen lapitna nangkining i. Anggo angka amana, holan ampe-ampe muna jolo. Kan tadi kulang juga berdua. Anggo angka amana, na tong do pasahaton nami tu hamuna i sesuai do pangidoanmu, kan kulang juga berdua. Oh. Jadi pasahat ma jolo tu boru Siampudan i, on, huba-huba na on. Nah, apa do? Pasahat ma. Nunga bapakta ma suru pasahat. On. Ai dia di Siampudan. Shopping. Eh? Tahu, dah soni belum? Ulos sudah. Lopez, Lopez. Lopez. Nah, ya, baen ma. Masih ajar isi. Oh, masih ajar isi. Mantap di sini. Oke. Jadi, ro ma jo bapatua. Ro ma jo tuso. Unang sai baen maning. Ai guna juta tahun do kumoto. Dok ma saotik hata tu boru. Jadi mauliate ma di punguanta, di punguanta on. Jadi do di hamu boru Patmungo i. Di bagasan tingki on, di parujung ni ngolu ni dahahang na burju on. Ima di hamu hela nami. Sihombing do hita, he? Oh, Sihombing. Sihombing. Jadi molo songon i pe amang, hela, umping. Anggiat ma marhitehon sahala ni dahahang on. Di hamu saluhutna. Di anak dohot di boru. Anggiat ma marhitehon ulos na las ulos sitorop rambu on. I ma na pinasahat nami songon angka hulahulamu saluhutna. Anggiat las ma tutu tondimu, las ma dagingmu. Tu joloan ni ari on, di tangiang ni sahala ni dahahang na burju on. Jadi on pe, didok natuatua, asa sahat solu ma sahat tu bontean di Tigaras, nunga hupasahat hami ulos na las, ulos sitorop rambu tu hamu, asa sahat hamu saluhutna, angka boru nami saluhutna, marhitehon boru Pattungo on di bagasan tingki on, sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma hamu nang tu panggabean. Songon i ma hata sian hami, songon hulahulamu, anak simatuamu. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di punguan. Lumobi di hamu raja ni parboruon nami. Nangkiningan i pe na pit do hata nami. Ianggo ulos na hupasahat hami, habihabimu do i songon an. Ia angka urukna, dung sidung annon tasuanhon inanta na burju on, pos rohamu. Na tong do hita marsipaolooloan annon. Adong dope? Iya. Tole, pasahat hita. Iya, ro, prai. Iya. Paingan, paingan. Ya, suratna. Suratna. Anggo rohamu, jadi molo tung pe nuaeng sompat nangkin parjolo hupasahat hami songon hobahobamu. Olo. Jadi? Songon on do, Bapa. Olo. Hape hande nami hurang songon on, helamuna kan ndang dapot. Olo, i do, olo, i do maksudhu. Olo, i do, baen. Tole, tabaen. Ai i do maksudhu, boru. Tole, tabaen hande. Jadi, masih berair kamu? Bisa muse? Terus belakang. Terus. Stop, stop, stop. Stop. Stop mi. Stop mi. Nunga, apa? Haganup, dapotan? Haganup. Jadi di hamu boru nami, tarlumobi ma boru Pandungoi di bagasan tingki on, di parujung ni ngolu ni dahahang na sarumatua on. Ala on ma adatna goarna boru Pandungoi. Jadi saonnari pe di hamu boru Pandungoi. Hombar tu parujung ni ngolu ni dahahang on, baen hamu ma pangidoanmu, marhitehon gondang, sabangunan, mangkatai, dohot dahahang si Sarmatua on. Jolo dokkon hamu ma hatamu baru sahat hamu gondangmu. Songon i do, i do tertibna. Tabi, tabi jo ma, diam, tabi. Mauliate ma tulang. Au sian beremu ma do sian Boho. Olo. Mewakili amanguda. Olo. Hami pe sian simatua di borumuna. Olo. Mandok mauliate godang do di hamu. Alai sarihon hamu do ibeberemuna on manang na helamuna on. Olo. Tong dapotan jambar ibana hape ibaen hamuna. Alani tulang, ganjang ma umurmuna. Paihutihuton ni angka pinomparmuna saluhutna di hamu angka hulahulanami, rajanami. Ndang songon i dohot di angka inangnami. Songon i ma hata sian hami marga Limbong na sian Boho, na mewakili orang tua ni amanguda, amanguda Simarga. Mauliate ma. Mauliate, amangboru. Jadi songon i ma. Alana tarsongon on nian ndang i do, molo na huantusi. Ndang nga sahat be pangidoanmu kan. Ndang i do. So tarboi do hita na marsiantusan. Jadi sonto dua ma nuaeng laemu manang itomu kan i do. Jadi molo ison sabotulna ndang boi ilangkai pat na pudi pat na dengke. Toho do hamu boru pandungoi. Ndang i do. Ingkon parjolo do nion anak on manang itomuna on, laemuna on, marpangidoan marhite gondang sabangunan tu dainang si Sarmatua on. Boha kira-kira di hamu? Iya, masih betul molo tu gondang, kalau betul kan. Molo ndang sada konsep dope hita nangkin. Sabotulna ndang na gabe paulahon hata on. Anggo tu hami aturna ndang sahat dope hata on. Alai rap jongjong hita dison. Jadi adong dope didok bapa on na laho angkup ni naung na ipasahatna i, tong na gabe pasahaton. Olo. Oke. Hamu ma, ise naung pasahaton. Jadi mauliate ma. Sarupa do, bawa, sarupa. Jadi na marsahipe, nga dos rohanami dohot simarmamuna. Dos rohanami dohot hamu na marsimatua. Songon i nang helanami pe, songon i borunami na maroma. Jala nunga dos rohanami on. Jala mungkin hamu pe mariboto ho, hamu do. I ma juma di partumbuhan 44. Jadi na humaksud dari si asa unang gabe sai ragu, gabe sapa hamu. Jala muse pe angka laemuna on, baoa on, unang adong ragu di pikiranna. Naung sahat tu hamu helangku songon i nang borungku, juma di partumbuhan 44. Songon i ma sidohononku. Mauliate. Inna rohangku molo ahu mandokkon, ala tahophopku si Tomi, unang marsilang hamu nian. Ingkon dohot do tahophopku si Tomi, anakku si Tomi disi dohot. Ingkon dohot do anakku si Tomi. Ala disi do bagianmuna borungku sude. Si Tomi anakku. Jadi mauliate ma tutu. Ndang na lupa ahu di pahompu Panggoari. Songon i nang di pahompu Sirikki. Dison pahompungku Roi nang songon Rikki. Nian boha nian dilean ompung do boha na roha. Jala ndang dison sipasahatonki. Jala nunga pe sahat tu Roi. Anggo dison ndang hupasahat tu Roi. Jala nunga sahat tu Roi. Na songon i muse, songon i nang sidohononku. Songon i ma sidohononku pahompungku si Roi. Songon i nang pahompungku si Rikki. Hami di bagasan tingki on, andorang so sahat tu boru Pandungoi. Dison on do, Bapak. Na jolo toho do, pasti tahu na, tapi resmi. Do rohangku unang gabe marsiahaan di Ya, dung bigi tolu do halak i dari na sepak bola. Jadi unang gabe asing muse marsogot haduan. Jadi patangkas lama. Memang di pangkataion i songon i na baru on. Alai i pe. Hamu ma angka anakku na mamingkiri. Memang di na marujung ngolu omakmuna on. Molo tataruhon on manogot tu ingananna parsatongkinan i. Hami na dua nama di jabu on. Sehingga tubu ma pingkiranku saonnari mandokkon. Ndang mungkin aro roha ni helangkon dohot borungkon. Molo tung pe hudokkon unang songon na lungun roha ni anakku si Toni on, gabe adong ndang masuk au sian inang tuangkon, inna rohana. I do na sapala sa hudokkon songon i. Alai nangkin pe isi hudokkon songon i. Na uli ma i amang, songon i pandapot ni inna nasida. Inna rohangku, ndang pola juaonmuna i pangidoanki. Dohot ma si Toni, inna hudokkon juma so panggup. Santabi di bapa, sator hatopon. Na huboto parturbukan bagi tolu. Si Tomi ison, jabu Isak di si Tomi. Unang alit-alit. I ma taingot di hamu boru nami, dohot anggi niba dohot angka gelleng nami. Na huboto si Tomi ison, ndang dohot si Partumbukan. Alai adong jabuna i. Asa jelas hita. Unang annon beda persepsi. Jadi songon i ma tu angka natuatua. Asa ingot hita di parjanjian on. Au mangidohon na hudok i ma. Jadi mauliate ma, ala ho do anakku siangkangan, nunga didok ho songon i, ba, nunga las ho. Mauliate ma. Jadi, wah, nunga, nunga, kan? Jadi, i ma.